Nyab Xeeb ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Zwm Pheej Xeeb, zoo siab rov fi moo tuaj txog rau nej sawv daws. Peb Hmoob Vaj Loog Vooj Vuab cia siab hais tias peb Txooj Lus Tsheej Xeeb nrov ncha txog qhov twg thaj chaw twg, ib tsoom mloog yuav tau txais txoj kev nyab xeeb nkhav sij txog qhov ntawd. Hnub no kuv muaj lus nqua hu thiab nto dua txog peb Hmoob Li Faj Keeb, peb Hmoob txoj moo zoo. Kuv cia siab hais tias ib tsoom mloog yuav ua siab ntuj ntev soj qab ntsuam mloog rov tom ntej. Faj Keeb Phaj Fais yog Leej Cawm Seej Soob Lwj txoj kab kwm qhia, tshab txhais los ntawm plaub tshooj keeb cag rhawv ntuj nrag lus tsheej xeeb. Txhooj keeb cag lus rhawv tswj kav kom txuab zeej thiab txuab sim yuav tsum txawj nyob muaj ciam, kav txoj cai, paub cai kom ntsuav haum raws nyias lub caij, rhawv raws nyias lub nyoog, fab meem nyias tsav kom muaj lub zeej xeeb phim zeej txhiaj, zoo tawg paj paug sib xws raws li tus moj yeeg kav txoov tus ciam cai ntawm ntuj tsawb teb tsim. Tsav neeg Hmoob ua lub neej, pum txoj sia thiab txoj kev taug los, muaj toj roob siab thiab kwj ha tob thaiv quas, Hmoob txoj kev mus los sib cuag. Lub neej Hmoob ua liaj rov pem roob, ua qoob nraim pem hav, muaj kev ntshaw npaum li cas los caum tsis cuag ntsia tsis pom. Sib tshom nkaum qab zeb, ua teb nkaum qab ntoo, daim tsoo ntuag khaub hlab poob qab los lawm ntuj ntev. Txoj kev yog kev nce toj nqis taug, cai qaug ua neej sawv tsis nto teej. Hmoob tsim nyog nras xeev pom kom tshab, sawv thooj siab koom zog, tso neej Hmoob kom dim txoj kev txom nyeej txom nyem, ua neej nyob poob tuaj qab tsag, raug kev ciav lim ntawm txoj kev teev tiam uas yog ib lub nra hnyav kawg txo tsis tau, daws tsis poob. Zim txwv no txog caij txog nyoog, keeb tiam tshoj los txog, txwv meej tshoj los ti, lub cib fim qhib los xis, cawm kom Hmoob nras xeev, luj saum teev kom cai sib luag, caij nyoog puag tsa kom Hmoob sawv, pem looj khawv txwm ua li, faj keeb rhawv sawv muaj nuj nqis. Nyob nrim luaj twg muaj kev txom nyeej txom nyem, yuav muaj kev daws tso kom tau zoo. Nyob nrim teb twg muaj kev tsaus ntuj, nrim teb ntawd yuav muaj kev theej kaj kom pom txoj kab txoj kev mus. Hmoob sawv daws yuav los thaj tsob tsim tsa kom muaj lub tsev vaj loog vooj vuab, txhim tsa Hmoob pej thuam ncej huab qag los ua lub chaw teej sawm teeb hawm Leej Cawm Seej Theej Kaj Soob Lwj lub hwj chim muaj sia, looj loog dawb huv ncaj ncees, nthuav lub nra pheej xeeb ua lub neej kom xwm yeem nrog faj keeb teej tsa kev thaj yeeb nyob rau faj tim tshiab tiam 21 no. Leej Cawm Seej tau nruam cev zeej xeeb txoj sia theej kaj rhawv tus mooj kav moj coj moj yeeg qauv lw, lub neej Hmoob yug dua tshiab, thiab nws txooj lus tsheej xeeb hwb qhia kom tsav neeg Hmoob muaj lub siab txawj thim xav, nras xeev txawj hloov tus kheej, ua neeg zoo cog muaj feem siab ntsws nplua nuj thiab vam meej. Txhob lam qaug luag kev taug, txhob qaug luag kev haub ntxias, dag noj dag haus, zeem luag yam teev luag xeeb, suav hnub tsuas muaj rheeb luag lus hais, taug luag li keeb kwm, Hmoob li peev xwm, puav pheej teej tug tsuas muaj hnub nplo zuj zus lawm xwb. Yeej vim yog Hmoob qaug rau luag vaj, kaw rau luag loo, Hmoob tsuas muaj kus yoog raws li luag kab kwm mus. Hmoob kheev lawm hais tias muaj sia zias nrog luag txoos ua neej nyob, tab sis Hmoob li koob npe, lub hwj chim meej mom nrog meej tswv twb tau nplo zuj zus. Hmoob yuav tau sawv cawm Hmoob li meej mom, hwm Hmoob li meej tswv, sawv teev hawm Hmoob li mooj kav moj coj moj yeeg qauv lw, nyob ua neej kom tsheej tswv, nyob muaj kab taug muaj kev, ua neej nyob pheej xeeb, txooj lus hais kom pheej lim. txawj kho txhim ceev pov puag tus kheej sawv neeg li puav pheej teej tug, kom tawg tau paj txi tau txiv, muaj lub zeej xeeb phim zeej txhiaj, muaj ntsej muag plhu huv, nyob tsim nyog li ib tsav neeg, hwj keeb kav nrog lwm tsav neeg ua lub neej haum xeeb, sib hlub sib cuag npoo. Hmoob Vaj Loog Vooj Vuab rooj ncauj lus tso los cia siab hais tias txij hnub no lawm hnub tom ntej, sawv neeg Hmoob yuav tau taug txoj kev tiaj tus, yuav txhim kho sawv neeg Hmoob txooj lus kom pheej xeeb pheej lim, yuav txhaj lub kib tswv yim dawb huv ncaj ncees los cawm tsa sawv neeg Hmoob lub neej moo looj poob qab kom sawv nto teej, yeej rov ciaj tsheej xeeb, muaj lub zog peev xwm ruaj khov. Ib tsoom Hmoob sawv daws yuav tau txawj txiav txim siab, muab niam txiv pog yawg txoj qub lw kev taug los lawm ntau txheej kees tiam, ua tseev kom taug tsuj rawv tus qub neev taw nkaus xwb, txoj kev fab tsis tseev luaj, kev pob zeb pob cos, kev les kev nkhaus tsis tseev pheej kom tiaj tus. Tej laus tau txwv hais tias txhim tsis tau, kho tsis zoo. Lub nra ua poj yawm tau zoj no rau caj hlav ceg ncau, ris rawv nraum nrob qaum, yog muab txo qhib los saib kom pom tseeb, puas yog lub nra nyiaj nra kub los yog nra zej nra hlau. Me nyuam Hmoob ntsuag no soj ntsuam tsis tau paub tsis txog, ua tiag nyiaj ntxeem ev pus los lawm ntuj deb kev ncua ntev. Yog me nyuam Hmoob qhib muag los saib, tig ntsej los mloog kom tshab, muab lub nra daws txo los saib kom tseeb, nws yuav pom tseeb hais tias yog ob lub pob zeb qhua nyob hauv qab kawg los yog qab me loos xwb. Ua cas yuav lam ev pus los tau ntau txheej ntau tiam ua luaj no? Yeej tsim nyog tias Hmoob poob tuaj qab tsag rau txoj kev txom nyeej txom nyem tiag, vim lub neej nram qab poj yaim yeej muab tsis tau raug lub hauv paus kev taug. Lub neej Hmoob ntsuag no, me nyuam Hmoob sib faib kev taug, nyias rub nyias caj ces xeem los coj nyias ces, sib faib lub cuab ntawm taw, sib cais neej saum tsav. Qhov ze tshaj plaws yog rub leej tub los rau hauv tsev, quas leej ntxhais rau tom kev. Caj ces qhia hais tias ntxhais yog tus qhua xwb. Vim li no, txheej laus txoj kev ua neej twb xu deb heev ntawm lub hauv paus kev taug lawm. Koj yim mus deb ces yim huab yuam kev deb xwb. Hnub no yog lub neej yug dua tshiab, me nyuam Hmoob yuav tsum tau hle lub nra zej nra hlau, lub siab ntsws tsis vam meej, lub neej tshoj teb khiav chaw, lub cuab yim cais tub cais ntxhais, hlob cev tsis hlob siab, lub siab cib nyeej, qaug luag haub ntxias, ntshaw luag noj luag haus, ntshaw tuaj kub tuaj kaus, tsoj luag qab kheev luag kua, tshom pom ntxo yub, rhuav sim, lub qhov muag tsis pom kev, lub pob ntseg tsis hnov lus, lub tswv yim poob qab ntawd muab nrauj ncua tso pov tseg kom tag rau luaj txhub av faus. Tsav neeg Hmoob nco ntsoov hloov txuj nthuav ci, hloov kev taug, hwm teb txuag chaw, hwm ciam kav cai, hwm meej mom puag meej tswv, sib hlub sib pab, moj them nqa kab, sib poog li muv ntab, sib pab li cov ntsaum, lub zog kom loj, keeb tiam zim txwv txheej tshoj los txog yuav hloov ua neeg tshiab, hloov siab ua neeg dawb huv ncaj ncees, txhim peev zog tuaj nruab plawv, thiaj yuav txhawv tsheej zoo, tsim nyog li ib peev nom, leej hlob pom luag thiaj txhawb, leej yau poo luag thiaj hwm. Hmoob thiaj yuav sawv nto nrog ntiaj teb neeg nyob sib txig zoo sib cuag npoo. Thaum xaus lus no, Hmoob Vaj Loog Vooj Vuab los yog Hmoob Temple thov nqua hu ib tsoom tub txawj txeeg ntxhais kob xwb, cov uas muaj feem siab nplua nuj, muaj lub laj lim, muaj peev xwm yuav los lib coj peb Hmoob lub neej tshiab rau txheej hluas Hmoob kom phim rau lub neej ncua keeb sim tiam 21 no, mus nrog peb ua tswv, sav coj peb Hmoob tus tseem keeb cag mooj kav uas muaj zoo keeb kwm los lawm 55 lub niam xyoo, peb ntseeg tau hais tias txoj kev peb thov yog rhawv lub nra pheej xeeb Lus Lim Vam Meej thiab Thaj Yeeb, muaj lub hwj chim mooj kav los theej kaj thoob peb txoj qub lw kom tshiab, dav, ncaj thiab tiaj tus rau sawv daws taug. Tsis hais me hlob me yau, tub ntsoj ntxhais ntsuag, leej txhem cuab txhais yim, soob lwj mooj kav yuav tsis nias hiam cais ib leeg twg li. Txawm yog mab sua los yeej muaj peev xwm coj tau tib si. Yog leej twg ho muaj lus thom noog li cas, txhob ua siab deb, sau ntawv xa faj xis los yog sau email mus rau cwjmemkub@gmail.com. Xws li nej pom nyob rau ntawm rooj tsua no, peb yuav txaus siab hu los yog teb rov rau nej. Nyab Xeeb ib tsoom mloog sawv daws mam rov sib fim dua lwm lub caij.